Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чикне тӑвакансен ӗҫ мухтавӗн ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ҫитес ҫул ҫак объекта тума пуҫланӑранпа 80 ҫул ҫитет. Пирӗн республикӑра урлӑ вӑл 380 ҫухрӑм иртнӗ. Чӑваш кӗнеке издательстви юбилей тӗлне кӗнеке хатӗрлет. Унта халӑх хастарлӑхне ҫутатӗҫ. Ҫӗмӗрле районӗнчи лаптӑкра халӗ историксем ӗҫлеҫҫӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ, кӗнеке авторӗсенчен пӗринпе тӗл пулчӗ. Вун-вун ҫул хушшинче кунта пӗтӗмпех улшӑннӑ. Ҫав вӑхӑта астӑвакансем каланӑ тӑрӑх, хӳтӗлев чиккине тунӑ чухне юханшыв аван палӑрнӑ. Паян вӑрман кашлать. Окопсем ҫӗрпе хупланнӑ, йывӑҫ хуралтӑсем те текех ҫук. Халӗ кунта нумай пулмасть ҫӗнетнӗ блиндаж, дзотсем, окопсемпе пулемет лаптӑкӗсем. 2011 ҫулта Анатолий Паяндаев таврапӗлӳҫӗ Сӑр шывӗ ҫывӑхӗнчи йӗрсене асӑрханӑ. Вӑлах историллӗ вырӑна чӗртсе тӑратас ӗҫе хӑй ҫине илнӗ. 2013 ҫултанпа Ҫӗмӗрлери виҫҫӗмӗш шкул ачисем шырав отрячӗн ертӳҫипе Виктор Ласпа пӗрле ӗҫлеҫҫӗ кунта. Мӗн палӑртни тӳрех пулса пыманнине калаҫҫӗ вӗсем. Тӑррине хурӑн витнӗ малтанхи блиндаж ишӗлсе аннӑ, халӗ юманран тӑваҫҫӗ. Шкул ачисем хӑйсем те походри пек пурӑнса курнӑ. Ҫӗрпӳртсенче ҫывӑрнӑ, буржуйка кӑмака хутнӑ. Кунти ӗҫсене Мордва Республикинчи ҫынсене те явӑҫтарнӑ. Шырав вӑхӑтӗнче тӗрлӗ япала тупӑннӑ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чикки хӑпартнӑранпа 80 ҫул пулать. Ҫак пулӑма халалласа хӑварас тесе эпир Чӑваш кӗнеке издательствинче ҫӗнӗ кӗнеке хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Кӗнеке авторӗсем, Чӑваш патшалӑх университечӗн преподавателӗсем, патшалӑх истори архивӗн ӗҫченӗсем. Ҫак пулӑма асра хӑварас тесе эпир ҫак ӗҫе хамӑрӑн республикӑри журналистсемпе пурнӑҫлатпӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвакансем, паллах, кану, хӑтлӑх пирки шутлама та пултарайман. 1941-мӗшӗнче юпа уйӑхӗнчен пуҫласа 42-мӗш ҫулти кӑрлаччен шартлама сивӗре ӗҫленӗ. Кӗске хушӑра республикӑра пурӑнакан 200 пин ҫын 380 ҫухрӑм тӑршшӗ Сӑр чиккине туса пӗтернӗ. Ытларахӑшӗ хӗрарӑмсемпе ҫул ҫитмен ачасем. 17 ҫултан кӗҫӗнреххисене ҫак йывӑр ӗҫе явӑҫтарма юраман пулин те ҫын ҫитменнипе ӳсӗмне пит пӑхсах та тӑман. Канмалли кунсӑр, кирек епле ҫанталӑкра та вунӑ сехетрен кая мар чавнӑ. Атӑ-пушмакӗ те, лайӑх тумтирӗ те пулман. Ҫавӑнпах сивве, выҫҫа пула нумайӑшӗ чирленӗ. Архив докуменчӗсене тӗпе хунисӗр пуҫне эпир хӳтӗлев чикки хӑпартнӑ ветерансене аса илнисене кӗнекене кӗме тӗллев лартнӑ. Ҫӗмӗрлери таврапӗлӳ музейӗнче ӗҫлекенсем те самай пулӑшу кӳреҫҫӗ материал пухакансене. Вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче окопсем чавнӑ ҫынсем аса илнине видео ӳкерсе дневник хатӗрлеҫҫӗ. Уҫӑ тӳпе айӗнчи музей ята илнӗ ҫак вырӑн вара экспозицисемпе пуянланса пырӗ, тӑван тавралӑх историне хисеплекенсене, юратакансене илӗртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Никита Углев.